Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya mau jelaskan kaitan eksperimen fotosintesis dengan tindak balas biokimia fotosintesis. Nanti saya jelaskan agak advance sedikit sebab saya lama betul mengajar budak form 6, kurikulum lama dan juga kurikulum baru. Okey, ini level SPM nih. Kita tahu fotosintesis ada dua tindak balas, iaitu kalau dulu dipanggil tindak balas cahaya, sekarang dipanggil tindak balas bersandarkan cahaya. Dengan ini, dulu dipanggil tindak balas gelap, sekarang tindak balas tidak bersandarkan cahaya. Dan saya yakin kita faham nih, ini kita panggil fotolisis air, yang ini pengikatan karbon dioksida. Tapi kalau masuk form 6, dia akan lebih rumit nih. Ini dia akan jadi begini. Light dependent reaction, and then penghasilan ini dia akan masuk satu cycle yang kita ingat dulu, dipanggil kitar Kelvin, yang kita hafal dulu. Okey, sekarang nih persoalannya kenapa kalau kita tambah asid ini meningkat oksigen kan? Kenapa kalau kita tambah H+, kita tambah H+, O2 meningkat. Okey, kita balik kepada faktor yang mempengaruhi fotosintesis. Kita tahu salah satunya ini. Karbon dioksida kan? Kita tahu kalau kita naikkan ini akan naik. Sedangkan CO2 tidak ada kena-mengena dengan fotolisis. Tidak ada kena-mengena dengan hidroksil. Kan? Cuma kita kena faham prinsip kimia, tindak balas kimia, campur B, C. Kalau tindak balas kimia biasa, pasif. Maknanya kalau saya campur asid dengan alkali, dia akan jadi garam kan? Dan air. Kalau saya naikkan B, kepekatan B, dia tidak akan menyebabkan A meningkat. Jadi selepas titik neutral, kalau saya tambah alkali, larutan itu akan jadi alkali balik. Dia tak neutral. Kenapa? Sebab ini pasif. Tindak balas ni kita yang arahkan. Tapi kalau dalam bio, bila kita naikkan B, maka A akan dinaikkan oleh sel. Okey, kalau istilah orang perutinya, kenapa bila kita naikkan CO2, oksigen naik? CO2 ni create demand. Maknanya, oleh kerana CO2 tinggi, maka fotolisis kena ditingkatkan untuk supply atom hidrogen ke sini. Untuk buat ini. Jadi maknanya, bila CO2 dimasukkan, fotolisis meningkat, maka banyaklah hidroksil. Bila banyak hidroksil, maka oksigen meningkat. Itu dipanggil create demand. Jadi, soalnya sekarang ni, kenapa kalau kita tambah asid, CO2 meningkat? Kita kena tengok yang lebih advance sedikit, model form 6 ni, Prayu. Okey, ini dipanggil photosystem. Serap gelombang 660. Ada satu lagi, dia ada dua peringkat ni. Satu tu untuk buat NADPH. Ini untuk buat ATP yang diperlukan untuk sintesis glukosa di kitar Kelvin. Okey, jadi ini klorofil. Bila serap tenaga itu cahaya matahari akan pecahkan molekul air kepada hidrogen dengan OH. OH ni yang kita tahu akan menghasilkan oksigen. Jadi maknanya, kalau kita naikkan ini akan naik kan? Kenapa ini naik? Sebab ini naik. Proses ini naik. Ini directly, secara langsung. Soalnya sekarang ni, kenapa kalau kita naikkan ini, ini akan naik. Okey, dia bilang begini. Macam tadi lah, dia create demand. Jadi, bila kita tambah H+, acid,
yang tidak toksik lah, maknanya dalam kepekatan yang tak toksik, yang tak membunuh sel, yang tidak menyak asli enzim-enzim yang terlibat di dalam fotolisis. Bila kita naikkan ini akan mewujudkan gradient. Kalau banyak H+ ni, dia akan wujudkan gradient, iaitu ini proton pump, ini pump proton. Ataupun ini enzim ni, ATP synthase dipanggil. Jadi ini akan bergerak keluar, bila bergerak keluar dia akan menghasilkan tenaga, dan tenaga itu diambil oleh ADP menjadi ATP. Okey. Jadi kenapa kalau ini, jadi bila banyak ATP ni, maka dia akan create demand tau. Maknanya proses ni akan naik. Tidak balas ni akan bertambah. Bila tidak balas ini meningkat, maka OS meningkat. Bila OS meningkat, maka O2 meningkat. Sama macam tadi. CO2 tiada kaitan pun dengan OH. Tapi kenapa kalau kita tambah CO2, oksigen meningkat? Sebab ini create demand. Maknanya dia banyak, yang ini kena membanyakkan ini. Atom hidrogen. Bila ini banyak, maka banyaklah OH, jadi banyaklah oksigen. Saya rasa itulah dia punya penjelasan yang paling tepat. Apapun hari ini saya test balik, saya mau uji 0,1 dengan 3 ml asid sulfurik. Kalau keputusan tu konsisten, maknanya inilah penjelasan. Cuma untuk budak, kita tidaklah jelaskan terperinci begini. Budak akan buat ramalan bahawa penambahan asid akan meningkatkan kadar fotosintesis atau kadar pembebasan gelembung gas. Cukup itu dia tahu. Yang ini untuk guru-guru, untuk kita punya konten.